Hnub no yog vas thib 11 lub 2 hlis ntuj xyoo 1900 rau 2016, yog ib hnub uas zoo lub sij hawm peb yuav tau mus kho peb poj koob yawm txwv tej qub vaj qub tsev, thiab tej no yog peb poj koob yawm txwv tej qub teb qub chaw uas lawv ua noj ua haus los ib txwm. Lub hav no lawv hu ua lub hav Xib Xoob ntawm kuv qhov kuv sawv no. Sab puag tid uas pom tim no nws yog roob uas puag tim ntxeev ntawd sab nraud ces cov laj tim no ces yog sab ntawm no nraud ces yog mus rau lub zos Roob Tauj lawm. Ces peb lub zos Thav Kum yog nyob ntawm no lawm nrad, kawg nkaus nram kwj ha nrad. Teb chaws no tej laus ib txwm los nyob rau teb chaws no, thaum lawv tsiv lub teb chaws Fib Phais los nyob rau qhov no, los ua noj ua haus nyob rau lub teb chaws no, cuag tas txog ib ob tiam neeg nyob lub teb chaws no. Teb chaws no ciaj quav poj quav nqeeb tas. Thaum tej laus hais tias los nyob teb chaws no yog taug kab nyuj qus los nyob xwb. Noog roov tuaj hauv tsev, tua noog roov ntawm kaum tsev twb tau lawm. Tab sis zaum no tej xyoob tej ntoo thaud cov neeg dua qhov twg tas. Sawv tej me hav txwv yeem mos mos li no, xeeb leej xeeb ntxwv niaj hnub muab tej no coj los ua noj ua haus yug ncauj yug los txhua hnub no xwb. Yog li no kuv thiaj thaij qhov no cia ua puav pheej tseg rau sawv daws seb hais tias peb lub teb chaws niam txiv coj noj coj ua ces yog zoo li no. Los txog lub sij hawm no, xeeb leej xeeb ntxwv ces yog lam luaj tej nyuag hav txwv yeem mos mos no coj los ua noj, phau vas muaj qhov yug ncauj yug los txhua hnub los txog rau niaj hnub no. Nyob rau qhov ntawm no, nws yog peb yawg Koob thiab yawg lawv cov vaj cov tsev, lawv los tso rau qhov no. Thaj chaw no puag thaum peb tuaj luaj daim teb no, kuv txiv tau hais tseg hais tias qhov ntawm no zoo ua chaw cog tsawb. Yog li ntawd tom qab peb yawg puv 120 xyoo, kuv txiv lawv thiaj coj tuaj tso rau qhov no. Tom qab ntawd tas kuv txiv thiab txiv Pov thiab txiv Xaiv lawv lub neej, lawv puav leej tuaj tso ua ke nrog yawg Koob nyob rau qhov no tib ntsau rau ntawm no. Yog li ntawd thiaj li thaij qhov no ua puav pheej tseg rau nej xeeb leej xeeb ntxwv sawv daws seb yav tom qab hais tias lwm hnub nej tuaj nrhiav nej pog Koob yawg Koob lawv tej qub vaj qub tsev ces nyob rau lub hav no. Lub hav no lawv hu ua hav Xib Xoob no. Ntawm no ces nce rau pem no ces yog nto plaws rau pem laj, no rau pem laj ces ua lub laj siab rau puag saud lawm xwb. Ces nws coj zoo li no na. Yog li ntawd kuv yuav thaij qhov no tseg ua puav pheej rau nej seb yav tom ntej xeeb leej xeeb ntxwv tus twg tsis hmov tsis tshua los tseg, tus twg ho hmov tshua, ho xav seb xav pom no los pab sis ho tuaj nrhiav txog teb chaws no. Teb chaws no li puag ta kuv hais lawm, tej laus ib txwm los noj lub teb chaws no tag ob peb tiam neeg rau qhov no, thiaj li thaij tej no ua puav pheej tseg rau nej xeeb leej xeeb ntxwv sawv daws seb. Nyob ntawm lub dawm no nqis los rau nram no, ces los rau uas ntawm lub roob uas pom lub roob lub nrab. Nyob ntawm no nws caj muaj ob ceg dej, ces txawm muaj kiag lub roob lub nrab no. Lub roob lub nrab no nws los mus xaus rau ntawm no xwb, nws los xaus rau qhov ntawm no. Yog li ntawd, lawv cov laus thiaj li muab lawv qub vaj qub tsev coj tuaj txo rau ntawm koog uas paj dawb uas tuag daj nruv ntawm no. Ces yog nyob rau lub roob ntawm no, nyob rau cov paj dawb tuag daj nruv qhov no. Yog li thiaj li thaij qhov no tseg rau xeeb leej xeeb ntxwv seb hais tias uas tej laus poj koob yawm txwv lawv tej qub vaj qub tsev yog nyob rau qhov twg, thiaj thaij qhov no tseg rau nej. Zaum no peb tab tom tuaj nyob rau ntawm txoj kev no ib pawg yuav nqis qhov no nram lub kwj ha yuav nce lawm sab tim lub roob lub nrab no. Yog lawv tab tom tuaj nyob ntawm no tos, tseem sib tos tuaj tsis tau txhij. Yog lawv tuaj txhij lawm ces mam nqis qhov no lawm nrad, kwj ha no mam nce rau lub roob sab puag tim no, mus rau pem lawv cov laus cov qub vaj qub tsev nyob rau pem no. Yog ntawd kuv thiaj thaij qhov no ua puas pheej tseg rau me xeeb leej xeeb ntxwv, los yog tom qab tus twg ho xub cawj xav pom xav seb no los ho tuaj seb tuaj xyuas tej laus tej qub vaj qub tsev. Lub hav no li puag ta kuv hais mus lawm, lub hav no lawv hu ua hav Xib Xoob no na, lub hav Xib Xoob. Ces los kawg nkaus rau qhov ntawm no na, ob lub hav ces los kawg nkaus rau qhov ntawm no. Ces nyob rau lub roob lub nrab no, ces kuj piav rau nej xwb, es lwm hnub nej tus twg ho xub cawj xav tuaj seb no los tuaj nrhiav raws li cov duab kuv thaij no na. Ces qhov no rau pem ces yog lub dawm, ces cov ntawm no ces muaj ib zaj hauv roob no mus rau puag tim no lawm. Ces zaj hauv roob no mus tod ces yog nqis rau sab nraud ces yog mus rau sab nraum Huab Hab, los sis taug cov roob no rau puag nrad ces mus rau Phaj Dees lawm na, mus rau Phaj Dees lawm. Cov hauv roob no zoo li no na. Zaum no cov kwv tij sawv daws tuaj txog tag lawm, peb yuav pib nqis qhov no lawm nram kwj ha, yuav mus qhov no lawm sab tid. Txoj kev tsheb me me no yog lawv ua tsheb lus cav nce qhov no tuaj rau pem laj. Lawv ua xab phaub tsheb lus cav tuaj mus xwb, ces peb cov laus ces caij lus cav tuaj txog qhov no ces peb nyob qhov no, lawv cov laus tuaj txog tag ces peb mam pib nqis qhov no lawm nrad. Lub sij hawm no peb tuaj txog ntawm yawg Koob thiab kuv txiv lawv cov vaj cov tsev tas lawm. Tuaj txog tag sawv daws tab tom so zom zaws thiab npaj yuav kho lawv tej vaj tej tsev. Lawv cov vaj cov tsev no, lawv peb kwv tij thiab yawg Koob nyob ib ntsau rau qhov no. Kuv txiv Hlob Nkaj thiab Hlob Xwm Hlob Neeb os, peb ua tub ua kiv peb yuav tuaj kho koj vaj koj tsev. Nim no peb yuav muaj ib cov txiaj coj tuaj kho koj vaj koj tsev na, koj txais koj thiaj li tau no ntag. Nim no peb muab ib nco rau koj xwb, koj tseg txhia puav nco rau peb ua tub ua kiv tau yus ncauj yus lo tuaj tom qab ho tau npws laig koj no tod. Peb ua tub ua kiv peb tua koj xia txiaj koj txais koj li tau no tom txiv. Peb kho lub rooj mas ntxa no mas tais los. Neb kov txij nqa los hlab no. No yog peb yawg Yeeb Yeeb, thiab tus yog peb yawg Koob. Lub sij hawm no sawv daws tuaj kho yawg lub vaj lub tsev thiab muab ib co tsiaj rau yawg. Koj tsev, peb yuav muab ib co tsiaj rau koj es tuaj kho koj vaj koj tsev es koj yuav tseg ob txhiab puav tus nyob tom qab peb tau npws laig koj no tom txiv. Txiv es koj tuav koj xia txiaj koj thiaj tau tos. Nim no kuv txiv tias wb coj ib ncos tsiaj tuaj kho koj vaj koj tsev, muab ib ncos rau koj, koj cia txhij qhuav ncos rau wb ua tub ua kiv nyob tom qab tau yawg ntsuag yawg lov tau npws tau laig koj no koj kuv txiv. Koj yuav nrog nws mob toj mob toog nrog nws, ces nws txom yeej txhiab tus niag ub thiab. Kom hab tias nws yeej tsis tham yeej xub txawm ib yam yeej tias yuav xub laig rau koj laus los no tau kuv txiv. Laus los mas tham, yog niam tais yawm txiv, yog nim no kuv txiv tias tub yawm wb thiab cov xeeb ntxwv yog peb tuaj kho koj vaj koj tsev, coj nyiaj txiag xyab ib leeg coj ib ncos nyiaj txiag xyab ntawd tuaj rau koj laus es muaj nuj muaj nqi coj mus paub nuj paub nqi, tsis muaj nuj muaj nqi coj mus tau mus noj haus mus haus no tau kuv txiv. Nim no kuv txiv tias txiaj ces txiaj dawb, txiaj ub txiaj liab koj laig koj laus. Kuv niam lub tsev. Nim no peb yuav cov nyuag lus lus coj los qhov ntxa xwb os. Cov uas nim no peb hlawv ua neej tiag cov no ntev. Yog ces koj cov muab tais kuv tso plaws ces. Tej laus tas, pab kwv tij sawv daws los rau ib tsum mov noj ua ke. Wb hais tias nrog tej laus noj mov koom rau kho tej vaj tej tsev. Yuav mas xav yuav koj tau tsis muaj cog rau xwb. Qhov chaw no ti hwv tau ua ob tsum noj. Hnub no yog ib hnub uas tau noj tiv tshav, tiv tshav tiv nag nrog tej laus noj mov.